Sampurasun Baraya Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, Parantos Waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, Medanggen, Dongeng Sunda Dora Dori. ringsa para kanca ngaaturken Wiceng ngadanggu ke Sirra Winjeng Rangga Setak Sibraja musti Nota bisa meehta rumah sikap jeng cari tanana gagah naan

harita Rang gasta si praja musti disaksianuku sirawin harita Rangga setak bagiikan kaki Armin amu Enen terus nyarita barisaka Sumengir nakanyerimin uh, Rangga Auna datang kali tadi hampura

nyada soksana jan kula warga kula gesarwa taya maksurek nyarita non teh nganyarkan hati Kajjang Rangga tapi kanya tanan memang gitu anakkula memang kergering sarta nola karena Ken maksudjang rangga Da soksana hajan amu oge Saruwa tehjangrangga Makah <S preach> deh kok enak y kejaan teul terus jadi nyarihati kadamdoken ku amu mu atuhjangranggke ditepungken je wanojo anu lewih sagaru panat tibanyi atin anak amu ke ta rawnya bener gitu amu haan anu penting airrama urang Pambang Timur neken kaya tunggul sirungan catang supa keningan cetmah aya kecap Nek, tuk, leker, mulah, jantung kakitung, Tas, panas parya Jawa haricinakan anusyalah teges ulah dipilampah Hai Aduh ngenaan piba turun hirup saku Manu dipiharap purangga ya mudah-mudahan weh isu pagi tuh sing pangih jeung wanoja Aduh rasa suka serta bisa narima karena cinta neranggahun Kawi jadi kakira Armin gitu dekaamu jangan tertulus dibawa ke tempat najak kasih nangling pi jadi taya salah naanya gancang diubahan sabab lulhur kuring oge anu Gering ripuh anu nyebutkan mah kali tinggal bisa cagerngansakurku sakbaran mataangkti ta memang tabi anu hebat jadi rangga nama terus pamit Rangga Seta si Praja musti ahirama harita terus pamitan ba Bari Lempang juma dijajabkantip Nasna harita-rangga seta ini tinggalkaneta patempatan untuk

jadi ammut yamoga pamikiran hayangbaran senyai u jadi petkong sempat diobbrolkan keamu gitumin papa dan aceng panlumampmpa sat ngaliwat kayupatpilmu ran memangrek nepungan kajja Kaangngling jadi baru

tapi e, Bis kan ilmu pendarwanganu jadi maksud awi mah regmen taditarawangenan anu jadi anak anu teken kay ke diteteangan laratan anak gitu kamuu terserang kita maksud tujuanwin memang gitu kamuu jadi jauh dijuugg gang di tiangke gitu yang ditarawang gitu yuk eh uh, si jalu putana sekarangwing si hay yang en Jonghong di mana gitu tak uh, non tempat nansikna, gitu amb jadi mungkin mah tuh suatu kebetulan Imah bebenar tapi anuku dipasiken u apalla nah anuing naku di bawah kumaha gitu benergang sabab mohon nyiatnku di bawah kan

maksud gula tejangwing Ulah kagok nulungan kuma ke tepung jeng jaka Sinanglingsa sekali weh di badratkenngenaani atin anak udah-mudahan we ner etajate bisa minta ubar naka jaka Sinangngling sabab anu Gering na dibawa maka bilang para beO oh, gejang Rawing

Ketun, diharapkan kerang beunganho pisahanun bisaeskan masalah rangga setak tapi di kamahanku Kaan anuuka beneran janganrawinrek mangi aja kasih nangling wabbangaangan balsa kalian ngajelaskengenaan kayan kamuyakula hmm. warraga benar-bener kauhu tangan ku yang rawing iya mah kauut tanganku kehan u yang <tik> <tik> kauangkan mu ah. <tuh> apanan cekawin Oge kanggaranan tulung tinurungan jengama mah guys jadi pancen jeng kawajiban urang serariatuamunan bibit kawit urang lahir kapwenangan tehwa C murah asina Gusti je welas asina hidndung jeung Bapak urang Halo jadi marga antaraaran urang gumelar kapawenanganranggara sa bibit kawit Cinabolas asmah

anuka carita catur harita di Banyar Wulung seperti biasa danurwenda Satya Langitanje ngirang gini dari yuk di Har dari yuk Gihanaa Pagali cengkai anu di bawahwaku Magali sangest di Paluru serta pangi di lemur anu Sejen tapi sejauh di daerah Banyar Wulung. Cengkai itu bisa nolak kena pangajak manggali. Anu geselwi telak ngadunungan kak danur wenda satya langitan. Ceng nyerang gini. Kitu tiama ada punggung manggali memang bisa nyari tanah. Harita nyerang gini anu kerecuma rita. <tuh> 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 Kuri rasa suka jeng sugma hati. sabab Mangali je Cengkai bisa babangandiri ngadurungan Kakuringan memang sak itu sabab Kang Mas danurwenda sartya langitan lain baik airyu nagiskawasa adalah Banjang Wuung tapi saja Banat Tita Dina waktu andiri dunya kejawaraan ditatatal Sunda bakal genjerong sabab Sakab Jago jeng Jawara serta para pupu Pagurun bakal ngaku taluk tunduk Ka Kag Mas danurwenda hehe lain gitu Manggali <sukai> oh. <sukai> menjadikan uh, betul sekali nih mas <sukai> apa itu um. uh, malah Manggali Aina mau sekalian saja memeraporan laporan ini tentang masalah embaran <coughs> mengundang para jago dan jawara Oke para pupu paguron untuk narata menyumponan pangundang tisairan Nimas sarang denmas. <tuh> anu dinas waktunya akan apa itu? Ahai akan menjadikan rendengan pangantenan sekaligus untuk membuktikan siapa denmas dan ribuendas satya langitan yang membogaan ilmu rengkah gunung. Ahai yang sangat luar biasa hebatnya. Ahai, eh, menjadikan suatu keyakinan buat Manggali tidak akan ada yang akan mampu untuk mengungkulan ilmunya Den Mas dan Nurwenda. Begitu nih Mas. Hmm. Syukur Ari Embaran guys di sebarkan Manggali. Hal waktu sama berapa anu diundang tetang tuh bakal daratang kadi. Kumaha ngenaan jalma anu diutuh supaya bisa langsung panggil jeng Sirawing Tia Manggali. <tuh> ah, hai. Uh, Manggali sudah merintahkan orang yang bisa dipercaya untuk segera memanggil Sirawing gitu nyi, mas. <tuh> Agar bisa datang ke banyak burung gitu nyi, mas. Sakuma yang sudah kita rencanakan sama Manggali sudah dilaksanakan. Sebagaimana mestinya uh, untuk uh, apa itu uh, apa itu sukses pada waktunya gitu. Hai. Jadi Denmas dan Wenda ya bersiap-siap saja untuk mengayunan para jago dan jawara, utamanya Sirawing dalam hal membuktikan kehebatan ilmu mereka gunung. Begitu Denmas. Yo aku ngerti Mangkali. koko nama saak baik nga dateng, sing ponteng nga nungutama nama sirawing, ya mongko pasi aku dan wene sajak langitan arpukiken, kumaak kehebatan ilmu rengkagunu. Jadi mangkali ngejeng-jengang kaya kudu sing, bener-bener mengabdib diri, bantu kelawan setia, kalau aku ngejeng rangkini, yaa, nge? jadi gitu jengka uh, sukungebatimo mangga, mangga mangga manga mangasim Abi bakal uh, belayaaan jelass mampu ngangkat harkatrajasim Abi uh, dudungan-duungan jisim Abdiih pada jabuk

<tik> Hai uh, Memang apa yang diomongkan sama cengkai Nanti akan menjadikan suatu kenyataan <tik> uh, Sekalipun Sirawing Rawing ilmu silat tingkat tinggi Tapi tidak akan ada artinya ketika harus mengayunan kekuatan dan kehebatan ilmu rengkah gunung Jadi cengkai uh, Cengkai juga ya haruslah menjadikan pembukaan eh, suatu keyakinan. Ahai, uh, apa yang dipikah yang sama kita akan jadi suatu kenyataan yang tidak bisa ditolak lagi sama itu si Rawing. Uh, bukan begitu nyimas seranggini. Uh. Uh. Hai, hanya benar kita menggali bakal mangruubah kanyataan Anu mal bisa ditolakku sirawing eke tarung tandingan manenak kudu ngaku karena keunggulan Kang Mas dan urwenda Satya langitan anumi Band kekuatan elmu rengka gunung jadi dunya kejawaraan jadi genjong lamamah sirawing ajar binasaku Kang Mas danwenda itu Kang Mas <laughs> ang bener gitu orang kini manen sem bisaasa sirawi mah, ya aku sing bakal untuk Arab kemana-mana sing Pontting asal tetap pepanengan gitu <laughs> seterus uh, mengko ngebogaan keturunan jadinya yang ngeta keturunan te, sing bakal jadi bahwa mereka gunung gitu gininyamo <tik> Ka Mas Abdi an apaga keturunan jelasgurusdeken kayak balik nih karena masalah kedat tangan para undangan di manggalinya nukin e, ijiran Mangali kira-kira saya berapa e, para undangannya bakal darah tangkap Ban burlung lain kuna dogan hanya gamaran wee sabbu Rangge kudu siap-siap pasienge mangali <laughs> ah, <hai. laughs> maaf saya lagi botak eh botak lagi batu gini eh <laughs> uh, menurut perkiran manggali mah <laughs> tidak poi lagi dari sekarang para undang itu akan apa itu datang menjuju gitu ngelengkeng <gulit> menuju ke banyak burung gitu <gulit> Hai, e, sehubungan dengan itu orang harus tatan tatan ya untuk mengurus natul sagarupanya begitu ya. Hai, menjadikan seperti acara anu kungsi dilaksanakan itu ya waktu raden suteja perkasa dan untai rendengan. <gulit> Hai. E, hanya saja nanti mah ya akan ditambahkan oleh acara Denmas dan Urwenda Yang akan menembongkan atau membuktikan kehebatan ilmu rengkah gunung eh. Malah menurut QN, uh, hitungan Mangga Lima uh, uh, Si juga pasti akan menurut datang gitu nih mas ya Ahai. Sanajan tidak ini bareng dengan undangan yang sejen gitu Ahai.

rang gini ngeret Kamangali baltus nyarita <gulung> jadi mm, balik di Kamangali nah guys bisa dipasikan para undangan teh tilupoei bakal darah tangkap bajam burung Mangali <gulung> yaitu menghitung kancagnya kita harimangali Mas menghitung kancangnya kita Kalaupun misalnya empat hari baru menerojol daratang, ya tapi lebih, lebih baik. <laughs> uh, jadi pihak kita tidak akan merasa di gitu nih mas. Jadi menurutkan Mangga Lima akan lebih baik kalau puai pageto kita matang persiapannya. Jadi cengkai cek mati lo puai ikeneh. tawa tip kudu dibadamken kawarga anuges biasa nggak bantu Ka ulang bukan begitu Masgali jadingkadu kami gawe ningali bahan-bahan ke kabutuhan pesta terus Hawa anrek popna terus eh hitung kira-kira Ia barhapul undangan Adu bakal datang jadi ngenaan masalah etama ya diatur di lul kucengkai we ngenaan jumlah undangan Adu bakal datangmah pasti Oge Mangali mungkin bakal meregamaran kecengkai dari rumah ulangmaya ya pu anu jadi duluungan pasti Oge kalima bes kangasnya yuk

Tidak buktikan kemampuan kerja, ya. sing habis untuk ceroboh. Untuk siapa dhewe dewa, ya. Ngerti orang, <tuk> Ahai Ya dimengerti mas Ahai <tuk> Manggali dengan cengkai Tentu saja akan melaksanakan Tugas sebaik-baiknya Agar supaya rencana Bisa dilaksanakan dengan uh, Lancar gitu Ahai Menjadikan tidak ada suatu Atau sesekelan apapun juga Begitu ya Minangka untuk penata acara Manggali Akan mempercayakan kepada Mang Seruding itu merupakan uh, penata acara yang sudah apa kakoncara begitu <laughs> merupakan penata acara ternama gitu dan sudah uh, asaku pengalaman <laughs> jadi wayana cengkaima harus sudah bergerak tipe iya menjadikan untuk persiapan cengkai iya beres manggali. abi kudu leleda karena tugas ma.

di Banjar Bulung aja oke anu nolongin perihalin mas gitu <tipasih> <tipasih> dikira aku oh, apa tuh <tipasih> ya jadi jangan kai tanyakan hubungan aku kalau orang gini seberalilah gitu ya <tipasih> jadi ono sing ada perlu diantaranya para warga di Banjar Bulung la gojodi ngomokin Maya memang ngacan lila-lila to semalam pepanggi ngejeng lagi nite ya untuk disangka-sangka sebab danlina aku dan nurwenda sering pepanggi ngejeng gadis nitawawak meloncok golis tapi ento, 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 ento mataknya, nah tapi waktupang ngejeng sang gini aku langsung pandangan pertama Waduh nerngka <laughs> hubungan Kak cinta diantara kuring kang Mas danwenda memang bilang jajaan tapi barang mim tipangingas teh langsung aya dina kacacokan darimade pe pikir ngagant ki ingkasa anuges tujuan kuring 2las nga kadunya kejawaraan yen kangmas dan Norwenda Satya Langitan anusakuduna ngawasa daerah banyak bulung sekaligus ngawasa dunya kejawaraan jadi mau cita-cita kebibut Iireng jeng Suteja rentasi tengah jalan gara-garaku sirawimah bakal kabuktian kasaksian kepada jago jeng Jawara serta para pubupagurun sirawing aja binasaku Ka Mas danwendaka jadiasa Maka dunia persilatan di Tatar Sunda bakal Kenjong alias gempar. Heba Po nasi labi ngrungkan se diaoge okay. lain gitu uh, manggali? <tik> Ay, ya sungguh menjadikan betul sekali Mas <tik> Yang dijelaskan sama nyimas orang gini oh. uh, memang betul sekali. <tik> Manggali dan Sengkai mendudungan uh, ngabaktikan diri kanya Mas dan Mas tidak akan mengal apa, uh, mengalami di kejadian seperti anu kalangkung langkung gitu. <tik> Sebab Manggali kungsi membandungan kumaha kehebatan anak ilmu ringkali gunung yang merupakan e, ilmu tingkat tinggi yang hanya dipiboga sama Denmas dan Rupenda seorang <gat> begitu e, Kang Denmas memang <tutuh> benar memang benar enggak salah enggak salah aku danurwenda saja langitan sing jadi pewarih tunggal ngemurengka gunung ke bilang ilmukawa iltawa nganu di dunia persilatan untuk dianggap jagojago -jago sing ono di tata wetan wisboluk orang iso tandingi kehebatan ilmu rengka gunung gitu <laughs> kan orang gini ya bener gitu kan mas jadi gerceng kaimah gesu kudu ngerasa mang-mang atau wacang cajak di bisa wacang cengkai boga pemikiran kang mas dan urwenda bakal ngerana panasib seperti kibut ireng jeng suteja tak eta pamikiran teh kudu disingkirkan cengkai Sabab geus jadi katangtuan nubak bakal maku, Engke masih rawing anu bakal ngarepan nasib saperti kibut ireng jeung Suteja. Iya kan, Kang Mas? Engke engke. Engke engke. Memang bener dah. Bener dah. Aku ora buktikan sapa bae. ke ngasup si Rawing Senajan ngebuka angel musila danu siku ma ngebatna, ya iso dibasikin, woy mampul, nah. <laughs> ya. Woy mampul, imbangi ngilmu, sing, aku gunakan. Yang ngeta, rengka gunung. <laughs> ya, sing penting, <coughs> jengengka, ya, laksanakan tugas, anu eh, sengadeng-hadeng, Mengkos sing pasti bakal ngayak ngasih gitu. Ntong, seotik-seotik ntong. Ya, kodosnya gembeleng nah weh. Ya. Seumpamanya aku wis kuasai dunia persilatan di tata Sunda, ya gampang ayang mau opot juga. wala gampang kok gampang. Nanti tak senangin loh, Megali tuh. Pokoknya suanya toh. Angkanya dua kan ngabdi. Ya, lancar mohonkahharto sarang percahantan akitasmahmassim a adaing alakanaken tugas we margi waktu mepet iya teh menga waktu siru dinten pengnya kamu siap-siap naken acara pesta pantenan dan nyntun cawi alhamdulillah ya aya didici cipe cengkai haritala pamitan puku memang berat oge ngurus ngatur jeng birlu tanggung jawab babarnganjeng manggali sasat mampu hajat <coughs> mangang ayaken pesta pangantenan dan rendadasata langitanrang gini hanya saat terus na kalidatanganku para ondangan nyata para cagojeng Jawaata para pupuhupagurun punyaeta acara daun wenda lang bakal ngabukkiken kehebatan elmu rengngka gunung sanggisnangkai Harta na <tipun>